Torie embaka nakanugaito. Onye kubwato mukungu kusumu subati ukuruka mukao your wife. Lakini nkuwa nyako muruira ng'ombe, yani nkuwa nyako create the bridge. Utia si amate yaye. Bia bora sana Mwanyagitinge na ande karibu sana. Gose twabariganira somo yego yo. Okurukunga Torie embaka. Asengencho tukarutumirane no mugako bino gaiga igatotokora anturi kuri borimo tukori embaka yo mugusi yeke gusira rero tubwata mangana maga tukuchiko sanga na ndamangana go semi mugusi tubwate bino twatete tukuchiko tukugamba somo choko ntagete tumanye mugako bino rero enogo ya rero ni goro yanki Mintu Mwanyagitinga asimu arita asimu turige asimu tusonje teku tiga toira ne toitone ayo mugusi yo twatebanga engako twatebanga asoigekeire yo twatebanga oboroso bw'ekinyenjo ao n'ekimbu ky'omugusi kimbu ekera kimbu nakyo kikogenda n'ekinyenjo n'ekinyenjo nkyabwata ayaye buna kinsoni n'emmerero ase obugima bw'omuntu ebintu mbyarengo byarikuligirire mwono sana asaba gusi na sengenjo tuasigete environment yani asitomenyete ni bitoetana ine amaskani ya yugo igakogera na tuamanya nonya nesese ningintu kyemu no anemete ningintu kyemu nonya nengoko no ke na ino mugusi y'umuronge atatigarire tuamenyire kitawuno mugusi amenyiteka goikonyo na tugite ekebaga na tugite sese na gwata kambuli na gwata kangondi na inde na gwate engombe kusi simbagira ngombe maita marieta ntojo tukajane ntojo tubate bigoro ya marieta tuatigire ke gusimu bwenete komanya une simbagira une mbiriamete une munyera ibini bintu byare komenya enchage yine yoro sana yine yoro sana kune ya mwabitigire nero punda milia ntojo to saka ntojo to so bon Mwanyagitinge minto egento monto mugusiasi gitenenyo enyomo yo yarenge yengenjo naende yabwate amaskani amangi n'ekinsoni kyaye n'emiryo igo asubu chikuto chakera ase umorobiri oyo gwengako ya Mwanyagitinge yo boroso bwa Mwanyagitinge ase tuyigekeire ntu n'abantu ba Mwanyagitinge enyomo usoro karante byanga ene kimete enyomo ne usiana na kina obwa mate gato ya abantu babere abanene babwate byaki gwenerete obwa mate babantu babere go chamo ba parosie egesaku sebarosie family Abamanyete ko timanyete lakini na nyumotra chaka kento kina tatu kubori ndio tukagenda ndio sasa bwana yenyu on tape correct kera limanyete bora sangina asiri biro bitatu nkikiara kogera uri ndigerereti tuebo uri buja mononga twatemere gotamakuru ase chinyige kero chinchira chinyuomo yara gokorwa abukare twachira ase chinchira chinge ni chibono totate ko embrace na gotabanga chire chingia lakini nkige kogera chinyuomo chiri chinkoro chiarenge chiamana kigimo nande chiare ko last long in fact forever no and divorce yarenge very rare waniga enyuomo to gotabanga nesese it was not there imagine wono lakini boniga enyuomo eto eringa nabantu bapima ine nande paka tugira to gotabanga enyuomo nensensi wala tubatiga se definition ya enyuomo na bya renge definition ya wa sabanta bakabnaye mbuyore asabanta bakabna unanje enyomo njaringi ya montomo enyomo yaringi ya ehamate na bantu bonsi pi beriga yani enyomo ne ya matati kero omuntu
obwato boyi gocha sore igare ke concerned ne nyuma yao wika yare kumukuna ikiere kirugo cha konyora abantu batari bahaye bweka abantu abana bakira umuntu asiki busi ngo nyoma njare ngikuirwa si muntu na kige kogerekero kwari kunyoma ogo chikuru cyombe kwari kubwatirania abayiri ne hamate mwagenda na kige kogero mugusi ari kuri yesigana ikiera nyoma njare ko biyahaye bweka na ndi kwatana asinge njare communal kiro muntu abwate role to play nyokokoro isomoke Amate yonse nyokobyara abantaba mbabwata maskaniaro na ende njire mwachaka mu gukwani nyokobyara no koboko kibusimbi ari njego tebisa ba kore ndi minto mwana getinge edali kore ne yosoro na nyomo njaringi y'abantu babiri enyomo yaringi y'abantu bakorosyo buhiri igo umusubati yari gocha n'abantu bamwabo n'umusachocha n'abantu bamwabo bayikaranza kiseremoni kiricho cyakorwa aba babiri batarajamo abantu bayikaranza bagaya na cyombe bagaya na matuko kero umuntu ucha ku witness nganyarebe oyire nyarebe umuntu oboyiri bwaba amasikani yaso ibinero yari nginkira y'umugusi na indi mana utararu ngombe aya suikaransiti onye kubwato mukungu kusumu subati ukuruka mukao your wife lakini nkuwa ne kumurwira ngombe yani igo nkuwa ne create the bridge utia se amate yaye igo bada etu nyometi ikiara aise ko kubona ga bridge de korokina ngajya gutindeko umuntu gwa kumutindeko nyane musubati ekero umwaka niride cyombe bona bagusingira babere batigire mende use bagwasium ekero umuntu asine ndokari ujakumyoka ukikubora nia ngakito gwaka na cyombe ngakito gukora gento gite yani tuasali yani we are disorganized. How much harm are we causing to ourselves? Our community intuna mwanyagetinge itowe salary sana wale omuntu beiro mugaka pia bana ba oje nko babara abachukuru tani waka na ngombe ucha gutobokarire kero moise ko yaga tagite ko soka ngari akwagarana ubi yokotaka ni komanyete ke usi ne tanguche nyokonye taraka ni ngombe na yeto gwaka ni busi to gwaka na ngombe wikanyo kala hakane ruchombe umanyo gwakane inkyura akanyira abana bakini inkyutari guke tari lazima ubuguri abantu abange lakini wikubuguri abama tati babiri batatu koba evidence it is recognized even by the constitution of Kenya ko tore nimatotraga da se dawari yose gwakana chombe egina ero ne topic ya kivyake ere imeyenyuomo tata tochido nye expound wider toro manyenga abamuraba tutate tukomerana kwanza gwateba abantu bari komerana wareta abantu bamino na ntukwareta abantu bamino abantu tuomerana ni TikTok squeezy kujore kwareta abantu bamino abantu gutuma esimba TikTok flower was ani go sebinto yete kwa kaka kwa kare dawari so abantu wata me fair kwa chana rujibara dawari tutake ko banye maana ya dawari na how important it is to the continuation of the dawari mugusume dia rengi in form of chombe cows ande mugusia tebete na chombe makabe na chichi yabe kabo irinjire gutunaigama none na ili chabete chimbe ko chiagite nyangurukiara gatarike mo wasema uno mo bayeno ko omo raba tibanye ibibios chombe e chiari ko biko boyi ngakiwe to boyo kwanza ngendo kwanza ko kingeringa aba talinga nyoma tali abantu babiri ntakite nyuma tutaragenda bwango tujiko ikrase ase nyome ko ba ase dawari gwa kanune bintu bunebi no to chakeri Mr. Bino ngoranga ki omonto oisanire ko nyoma ngaki yo ngaki yare korokana omusubati yari ko nyoma taraika miaka 20 ochakeri 18 mpaka 22 musubati uchi okay omusacha omumura chakira 20 mpaka 24 chakira 18 mpaka 24
Abata. Ina kwaruka iga. Aha. Na bukunyoma ekiagera okwaruka kuria gwa initiative into adulthood naende gwatebigu bunanake naende okunyoma uko abagusi bari kunyoma mapema igo kwarenga okuya ekiagera igo kogiro n'abantu bawo kwabarora kaki kokogota nomanyite na nobwata abantu naende gento nkiarenga ekiya naende egiansu bunekeroro kyabacukuru bawo n'abacukururie igo yarenga egente mono ekeroro kyabacukuru n'abacukururie n'enyomo yasikire njarenge rahisiga namugagite bantu gwetanta ikiagera bono ngaki gwetanta umusacha nabwate chinchira onyogosire abagaka bari kumurangiria bamutere n'umusubata chinchira cyane ocho bateba ekera yabeire bube pi tari kutubo nabako bari tingagende nyora banasiku lakini ekera akure atindi igo divorce njarengo akai bono ndagita tuire break ensini nitokwira tuchaka gukwarira abang'ana nga ekero bone process yo kunyoma ya chakire ngoko involve nko igutura mang'ana nga bakabogora niri mogongo chinga kichinde mang'ana yonzi tutake komanyanga ayo tete kubori types of marriage mugusi chinyejo au mugusi ari kunyoma ichindo kwane tutete kubanya mistobino ko chakira kwanza nga umuntu ikigorikengana nga kiari go ikomwaya go ikira go yoisire oisanire kunyoma go se kunyomo na ande to kunga abantu nkubogori kubare nga bantu bogongo meaning nga ntobwate manyumu gusi n'ichinyejo n'ichinjira ari gukora ibintu byaye nabone nyomo chinjira n'ichinge yabwate ibyo kuruka kubura mugongo nkwairere otara ikagu enga kinde ngakikwaga n'ikunyoma gusi kunyoma asomo gusi mintu manetinge aba bintu ngo chinjibiro bya chinjire lakini mo gusi kyo mwana enyaruka yasalirwe igo osemiwe unabwenete ko bumukungu na biri byonse bibiko yenda no bukungu kyo mwana umunsi yarokiwe osemiwe biri byonse bibiko yenda no musacha na kirege ndabwenete ko kora buno musacha igo bono ne myaka yugo saru na ko kwaruka na weti wagu ogoteberi wasenwa kwaba asichinga ko cyumugusi yo yarengo nyene mwana nyere kwetere myaka 18 iga paka 20 wachire umwisi na bakora nere ko 18 iga 20 iga paka 24 uta 25 kwa nyuzi kwa nyomere ikiara igo yari gukora abantu bomukia yani responsible na ende yari ngibyeke roko nyora abana bwango kore chingo nabo mugusia bigetigo yuko nyakobota tari goryoka omba gusiumete aso oboiko yani aso ko ogo tatira totebe ayarengo yekebusi omugusi asenyomo omusate nabali kunyoma bakungu nonya nsaba usoyomo usebabiri mono mbatatu paka batanu abona ko bamanyire ngo mugusi abuna bumugusi no mbona I think buna to kugamba iga asembeo abagakambara bagwata bakungu babiri bakungu batatu bakungu bane n'inyenzi yarenga igaririkare ekero omukungu omonene igukwa rikorete runaiso ne community bagusiganira bakorete rumuntu uyekera akire bona muko amanere agusiganire ikiagera erebweka naboko nyore mirimo nka yabukire cyombe n'ekingi gukya ibintu cy'imburi gukya abana gukya kwanya nabono naga nibyo mukoni mbari kuri gikurika barere yo bari kuri umusubati ndocha uchaka ukonyo yemirimo naende mune kunya kubuchemere muyenka uno mugaga kunya koreta umuntu abache baraga beremonera naende mukungu yo monene ari kuri mubuchaibu libulivya neli ari koegwa achake kuruga mwaye na nina byara
Diriaika itangani ngo bujigwara kaibu ekera akari cyomba akire agukigotora mwaye igare ko umuriro kurumwanyina byara uira bachakira ubugima nakiakurukeru ngo buchaibu uyo bucho kumugwa in the recent past na koranga karumo subati arure bono rikwa nyombere mwarabere mwanyoko mugo kigosoka go kibino okwa gasuguri ne kiburugo ibintu bingi kwa na kisawadi unabone kero monda ko nyoma kinyange cyabona toliko nyoranga nga kinga kine cyuko kisawadi. That is the same thing. It's the same thing. Oh, in the omogusi context wa ya barakana. Yes. Haya togenda mu bujo ibutu akire Nyamesanju. Nyamesanju. Torie Embaka na Kanugaito.